Segundo a discussão e votação da proposta de resolução número 48/3, aprova a declaração sobre a admissão da República Democrática de Timor-Leste na Associação das Nações Unidas do Sudoeste Asiático. Senhor Ministro, muito bom dia. Ha'u konvida Ita-Boot mai tuur kedas iha oin. Distintus deputadus, se lembra, ita iha proposta de resolução número 19, ne'ebé horibainhira ita la aprova, iha razaun ida ne'ebé esplika tiha ona iha nota de admisibilidade katak, antes da adesão, ita labele aprova ou ratifika iha Parlamentu ida-ne'e, tuir ita-nia Konstituisaun. Ne'ebé halo favór, señór Ministru, tempu Ita-Boot nian. Obrigado, Ilustríssima Senhora Presidente do Parlamento Nacional, Excelentíssimos Vice-Presidentes do Parlamento Nacional, Excelentíssimas Senhoras Deputadas e Senhores Deputados, mais de duas décadas de aspiração nacional culminaram com a assinatura por Sua Excelência o Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão, em conjunto com os demais chefes de Estado e de Governos dos Estados-membros da ASEAN, da Declaração sobre a Admissão da República Democrática de Timor-Leste na Associação das Nações do Sudeste Asiático, ASEAN, no passado dia 26 de outubro de 2025, por ocasião da 47ª Cimeira da ASEAN, realizada em Kuala Lumpur, na Malásia. Embora essa declaração tenha uma natureza essencialmente simbólica no plano político, a sua assinatura representa, do ponto de vista jurídico e institucional, uma etapa decisiva, histórica e indispensável para a plena integração de Timor-Leste na ASEAN. Trata-se de um instrumento coletivo formal, através do qual o nosso país foi oficialmente reconhecido e admitido como o 11º Estado-membro daquela organização regional. Hoje, o nono Governo Constitucional vem apresentar a esta augusta Casa Parlamentar a presente proposta de resolução com o propósito de formalizar a vinculação da República Democrática de Timor-Leste à referida declaração, integrando-a plenamente no ordenamento jurídico nacional e dando execução efetiva à adesão plena de Timor-Leste à família de países do Sudeste Asiático. Com essa aprovação, concretiza-se juridicamente uma das mais nobres aspirações do nosso povo, cimentando o papel e o compromisso de Timor-Leste com os princípios, valores e objetivos que regem a ASEAN: a paz, a estabilidade, a prosperidade partilhada e o respeito mútuo entre as nações da região. Como reiterou Sua Excelência o Primeiro-Ministro, esta adesão não representa apenas a realização de um sonho coletivo, mas também a validação de um longo percurso histórico, marcado pela coragem, resiliência, determinação e fé inabalável do povo timorense. Excelentíssimos senhores deputados, excelentíssimas senhoras deputadas, permitam-me, em nome do Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, expressar o mais profundo reconhecimento e apreço ao Parlamento Nacional pelo apoio inequívoco, responsável e patriótico que tem manifestado ao longo deste processo, garantindo todos os instrumentos legais necessários à ratificação e ao cumprimento final desta nobre aspiração nacional. Desejo ainda formular um agradecimento especial à Comissão B deste Parlamento pela sua dedicação incansável, rigor técnico e espírito de cooperação institucional, que se traduziram em valiosos contributos durante os vários debates, culminando na recomendação e conclusão final agora submetida à deliberação desta augusta instituição. Com a aprovação desta resolução, Timor-Leste dá o passo final de um caminho iniciado há mais de 20 anos, consolidando a sua presença ativa e digna no concerto das nações do Sudeste Asiático e reforçando o seu compromisso com a paz, o desenvolvimento e a solidariedade regional. Muito obrigado, Excelências. Nu'udar prosesu ne'ebé ita konsidera hanesan finalidade ba prosesu hotu-hotu ne'ebé liga ba ita-nia rain, ita-nia nasaun nia adezaun ba ASEAN. Molok atu remata, Komisaun de Negósiu Estranjeiru, Defeza no Seguransa manifesta ninia orgullu ba kontribuisaun hotu-hotu hahú husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Prezidente do Parlamento Nacional, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ba distintus no distintas deputadu sira hotu, hahú husi ita-nia Prezidente do Parlamento Nacional, ne'ebé sempre fó kontribuisaun no votus a favór ba proposta de rezolusaun hotu-hotu iha plenária ida-ne'e. Parabéns ba membrus governus hotu. Parabéns ba povu Timor-Leste, ba Estadu, no partes hotu-hotu ne'ebé fó nia kontribuisaun, direta ka indireta, ba prosesu preparasaun ita-nia adezaun ba ASEAN. Ikusliu, Komisaun B hakarak hato'o parabéns ba Ministériu de Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, no mós Sekretariadu ASEAN, husi Sua Exelénsia Ministru do Negósiu Estranjeiru i Exelénsia Vise-Ministra ASEAN nian, ba ita-boot ho ekipa sira hotu nia esforsu hodi lori ita-nia rain ba adezaun ba ASEAN. Nu'udar reprezentante povu, aproveita oportunidade ida-ne'e hato'o parabéns ba ita-boot sira i dezeja nafatin bom trabalho atu ho ita-nia rain nia adezaun bele lori netik rezultadu ruma mai ita-nia rain. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, ha'u entrega fila fali ba Sua Exelénsia Prezidente do Parlamento Nacional. Obrigadu. Muito obrigado, senhor Presidente da Comissão B. Finalmente, senhor Ministro, foi o último interveniente, ne'ebé tempu ha'u fó ba ita-boot, ha'u fó 10 minutos. Obrigadu, senhora Prezidente do Parlamento Nacional, ilustres deputadas e deputados. Ami agradese tebetebes ba kontribuisaun pozitivu hosi ilustres deputadu sira i prinsipalmente Komisaun B, ne'ebé ke servisu maka'as ba relatóriu iha momentu ida-ne'e. Ha'u hanoin loron ida ohin mós istóriku ba ita hotu tanba sá, ita 11º membru i ohin 11 de novembro, 11/11/11. Ne'ebé mai iha Parlamentu ne'e hanesan istóriku. Koinsidénsias ke ita la espera, mas ita natureza hotu apoiu ita la'o iha 11/11/11. Muito parabéns a todos i ha'u hanoin, perguntas balu ke ha'u-nia vise-ministra sei hato'o, ha'u refere ba señór deputadu, señór Joaquim dos Santos, pergunta kona-ba rezervas ne'ebé ke iha ne'e, ohin husu ha'u akompaña iha televizaun debate iha altura vise-ministra mai aprezenta, a mesma pergunta já foi levantada, ha'u akompaña hela ita-boot nia pergunta, mezmu ke la mai partisipa tanba ajenda sira seluk, maibé agradese tebetebes ba atensaun ida-ne'e, husi deputada sira seluk hotu fó apoius pozitivus i rekoñese katak ita-nia sinkronizasaun de esforsus, susesu konjuntu, i ami rekoñese katak Ministério dos Negócios Estrangeiros, depois de nia submisaun aplikasaun ofisiál ba para atu sai membru ASEAN ne'e, ministrus komesa husi Ministru Lobo Kida mai, doutór Dionísio, doutór Aurélio, doutór Hernani, doutora Adalgisa, e muitos outros que trabalharam arduamente para este fim conjunto. Ne'ebé hanesan ohin, Prezidente Komisaun B, no mós Exelénsia sira hotu, hato'o parabéns ba povu Timor, ha'u-nia susesu ida úniku, istóriku ba ita hotu duni. I ami aponta tebetebes ezijénsias ne'ebé ke mai husi ilustres deputada sira, ohin husi ilustre deputada Yuri, ne'e mós dehan ami atu bele servisu transparénsia, estratéjika no responsabilidade, ida-ne'e duni mak ita hotu-hotu hakarak atu bele hetan ita-nia partisipasaun ida ke digna, respeitada, ho kualidade iha ASEAN, em todos os setores, iha ita-nia reprezentasaun ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka iha Konsellu dos Ministros, mês atrás, iha Vise-Ministra mós halo ona aprezentasaun planu pós-adezaun ba ASEAN nian ne'ebé ke sei konsentra ba koordenasaun interministeriál, atu bele pontus fokais sira, ministériu sira atu partisipa ativamente ho seriedade, ho profisionalizmu no dedikasaun tomak ba iha organizasaun rejionál ida-ne'e, i mós prepara kuadrus mais ou menos to'o 2030, ita bele hetan to'o 500 kuadrus timorenses formadus iha áreas hotu-hotu, iha ministérius hotu-hotu, atu bele responde kona-ba ezijénsias barak ne'ebé ke ita sei hasoru iha organizasaun rejionál ida-ne'e. Husi ami-nia parte mós atu informa katak é tempu ba integrasaun rejionál ne'e, nia vantajen ida katak kooperasaun mais próxima com os países vizinhos, tanba ho dezafius globais ne'ebé ke ita hasoru, kooperasaun norte-sul, distansiamentu, esplozaun de insertezas iha mundu ne'e barak, ha'u hanoin ita-nia integrasaun rejionál ne'e tanba países aziátikus sira agora demonstra ona, manifesta sira-nia vontade atu tulun Timor. I sira rasik dehan katak, "Let us help Timor-Leste for the first 5 years." Vamos ajudar Timor-Leste nos primeiros 5 anos. Atu bele ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia infraestruturas, konetividade, buat sira hotu bele la'o nune'e ita bele ita-nia partisipasaun mais kompletu iha futuru. Dezafius balu ke ita enfrenta, bele mós iha servisu em kooperasaun. Ha'u pasa tempu, Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, ba Vise-Ministra, atu bele esklarese ba pergunta balu ne'ebé ke tékniku kona-ba ohin ne'ebé ke levanta husi ilustre deputadu Joaquim. Por favor. Obrigada, señór Ministru. Bondia, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, ba kompozisaun da meza, distintus deputadus, mais uma vez, señór Ministru, ba oportunidade, obrigada, para bele responde ba perguntas balu, talvez mais tékniku, mas ha'u tenta responde balu ne'e. Em primeiro lugar, hakarak agradese uluk ba apresiasaun husi distintus deputada Sancha Tilman sobre servisu ida-ne'e, mas ha'u hakarak mós ne'e informa katak, em jerál, sob a liderança do señór Ministru i Primeiru-Ministru, i depois fó fiar mai ha'u hanesan Vise-Ministra para hala'o servisu sira-ne'e hotu, ne'ebé señór Ministru nia fiar ho lideransa tomak, mas depois sasán ba alkansa, i ho mós partisipasaun liñas ministeriais hotu-hotu, ho ministru sira ne'ebé ke tutela ba asuntus importantes sira iha pilár tolu ne'ebé ke ita hotu-hotu koñese. Ne'ebé obrigada ba apresiasaun, mas mais uma vez, hanesan ministru maka líder másimu iha ita-nia diplomasia, ne'ebé ho konfiansa tomak ita bele atinje duni ita-nia mehi ida-ne'e. Ha'u hakarak informa iha ne'e katak antes responde ba pergunta sira-ne'e hotu, ha'u ho orgullu hotu hakarak hatete ne'e katak ita hetan duni apresiasaun boot tebetebes husi Estadu membru, liuhusi Sekretariadu ASEAN nian, hatete katak sira mós liafuan mais apropriadu talvez hakfodak uitoan ho ita-nia prosesu ne'ebé ke la'o lalais tebetebes. Tanba dentro de 2 anos, ita bele konsege duni iha prioridades, ou kritérius númeru segundu, ko'alia kona-ba instrumentus legais, ita konsege finaliza 66 instrumentus legais ne'ebé ke lista fó mai ita. Mas dentro, hanesan ha'u-nia esplikasaun iha semana kotuk, dentro de 66 ne'e rasik, ita mós tenke kumpre rekizitus lubuk ida iha kada akordus ou instrumentus legál ne'ebé ke sira fó mai ita. Tanba, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba servisu iha bens, ita-nia atividade komérsiu iha bens. Oinsá mak ita bele asegura katak ita-nia integrasaun rejionál iha bens ne'e bele la'o ho di'ak, kuandu apoiu másimu sira ne'ebé ke mai husi, aleinde husi ministériu sira, maibé enkuadramentu jurídiku sira-ne'e mós bele apoiu. Iha bens, ita konsege duni asegura, no fim ita empodera liután, ou hametin liután, haforsa liután ita-nia trade facilitation, por ezemplu, fasilitasaun ba komérsiu. Ohin ita iha ona rezolusaun ida kona-ba regras de orijen. Regras de orijen atu asegura katak ita bele fó duni preferensiál, tratamentu preferensiál treatment ba bens sira ne'ebé ke tama ita-nia rai, liuliu atu goza taxa ne'ebé ke sai hanesan preferential treatment. I ita mós iha ona iha ita-nia lei, ita-nia dekretu-lei balu kona-ba intellectual properties. Buat sira ne'ebé ke anteriormente ita la iha, buat sira-ne'e hotu hodi dudu duni ba ita-nia integrasaun rejionál. I iha dekretu-lei lubuk ida, ha'u sei bele mensiona ida por ida tanba iha barak tebes. Para hodi asegura integrasaun rejionál. Tanba integrasaun rejionál hakarak lakohi armonizasaun de enkuadramentu legál sira, armonizasaun de sistema sira, para bele asegura interoperabilidade entre sistema rejiaun no mós sistema iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak bele dudu integrasaun rejionál. Adezaun é importante, mas mais importante é integrasaun. Atu asegura integrasaun rejionál ne'e, asegura armonizasaun no mós aliñamentu ba ita-nia sistema, no mós ba ita-nia lei sira. Para depois bele asegura atividade komérsiu ou kooperasaun iha área seluk-seluk iha pilár ASEAN nian hotu. Ha'u hakarak responde ba señora deputada, distinta deputada Cedelizia, kona-ba taxa, kona-ba IVA. Loos duni, IVA importante, tanba ita hakarak no fim elimina tarifas, atu elimina tarifas, obviamente sei impaktu mós ba ita-nia reseitas. Agora, oinsá mak ita-nia impaktu ba reseitas ne'e bele mínimu uitoan, ita tenke iha IVA para depois bele, seria value added tax ne'e, ba iha servisus i bens, lalika, la'ós atu simu impostu husi alfándega nian de'it, maibé IVA mak sei responde. I tanba IVA nia prosesu até à data, ita sei bele, ne'e, señora Ministra Finansas semana kotuk informa katak até 2027 mak ita bele asegura implementasaun IVA. Ita-nia negosiasaun ba ita-nia produtu sira, ita-nia negosiasaun ba akordus bens, servisus, buat sira-ne'e, ita tenta para aliña ho ita-nia prontidaun téknika kuandu IVA eziste ona. Tanba ne'e maka ita iha prosesu negosiasaun ba akordu sira-ne'e, asegura mós tempu ne'ebé ke apropriadu wainhira IVA iha fatin ona. Tanba ne'e mak ita rezerva hela ou ita husu períodu de tranzisaun, pelumenus 2 anos, para depois até lá ita mós iha sistema iha fatin para bele mós iha reseita ba iha importasaun ho esportasaun. Tanba ne'e mak negosiasaun sira ne'ebé ke halo, ha'u semana kotuk mós esplika katak dehan negosiasaun la'o, mas asegura interese nasionál. Interese nasionál em que sentido? Ida-ne'e mak interese nasionál. Ita hakarak asegura katak wainhira buat ne'e aplika, ita husu períodu de tranzisaun, para fó tempu ba ita, para depois, kuandu buat ne'e tenke ser integradu liu ona, ita no fim, ita hakarak asegura katak integrasaun ne'ebé ke plena. Adezaun sim importante, mas depois kuandu atu goza nia benefísiu, wainhira ita kumpre duni rekizitu sira ne'ebé ou kompromisu sira ne'ebé ke ita tau ona iha kada akordus ne'ebé ke ita halo negosiasaun i lori ona mai Parlamentu Nasionál hodi ratifika. Ne'ebé buat sira-ne'e sempre toma em konsiderasaun hotu ba ita-nia prosesu negosiasaun. Ne'ebé se 2027 IVA iha fatin, ao mesmo tempo ita mós bele ona liberaliza bens sira ne'ebé ke até to'o 2027 tenke liberaliza hotu ona. Tanba integrasaun rejionál ekonómiku ne'e ita ko'alia kona-ba merkadu livre. Entaun, ita tenke elimina duni impostu sira ne'ebé ke bele responde fali iha parte IVA nian. Tuirmai, mas prontu, señór distinta deputada, ami servisu tebes ho hamutuk ho finansas, no mós ho ministériu seluk-seluk para bele asegura ida-ne'e, ne'ebé mais tékniku talvés iha tempu bele husi parte Ministériu Finansas bele aumenta tan, mas em geral ha'u hakarak fó de'it esplikasaun badak ida-ne'e. Tuir fila fali mai, ko'alia, hakarak responde mós ba distintu deputadu Joaquim dos Santos sobre lista de reservas. Mais uma vez, ida, ha'u sente, em geral, ha'u responde uitoan, mas, por exemplo, lista de reserva iha AQIA, ida iha investimentu nian. Ita la fó, la loke ba estranjeiru ida atu bele iha, ita-nia lei mós la fó dalan i kontinua estipula nafatin ita-nia kompromisu iha negosiasaun, katak estranjeiru labele iha direitu para bele sai na'in ba rai, por exemplo, i depois, por exemplo, se loke kompañia boot sira karik, ita asegura katak Timor, iha parte balu la'ós iha board, maibé parte balu tenke ser ekipa timoroan sira mak okupa fatin balu iha kompañia nia laran. Ou pelumenus, se iha kompañia ruma mai loke nia edifísiu ne'e karik, atu asegura katak sira tenke iha reprezentante iha ita-nia rain, i depois mós ita-nia ema mós bele ho skill balu bele integra iha kompañia sira-ne'e rasik. Ne'ebé ita sei rezerva hela asuntus balu iha ne'ebá. Tanba saida mak ita tenke rezerva, pelumenus ita hanoin katak ita-nia enkuadramentu legál balu seidauk iha fatin, entaun asegura para ita to'o altura ida ke ita prontu liu, dala ruma ita bele nakloke liután. Tanba integrasaun rejionál, por exemplo, iha ASEAN sira tenta para iha altura ida bele to'o ona 99 ponto quantos para hodi liberaliza hotu. Mas ita hanesan país foun, ida foin mak atu integra ba, ita husu para iha oportunidade, tempu balu, oinsá mak atu bele elimina loloos, oinsá mak atu bele liberaliza merkadu ne'e to'o iha persentajen ida ne'ebé ke ASEAN iha. Ha'u mós hakarak informa katak ne'e la'ós ba Timor de'it, ita mós ba país membru ikus sira tama mós goza hela tratamentu ida-ne'e. I tratamentu ne'e rasik mós estipula iha Karta ASEAN, iha ne'ebá iha artigu, semana rua liubá señór ministru rasik mós depozita ona ita, Timor-Leste nia hanesan hola parte ona iha mós iha Karta ASEAN ne'ebá ya, iha antes asinatura ba sai membru plenu, señór ministru Negósiu Estranjeiru maka depozita Timor-Leste nia admisaun ba Karta ASEAN. Iha Karta ASEAN, iha artigu 21, ne'e ko'alia loloos kona-ba sira dehan fórmula menus X. Fórmula menus X ne'e atu hatete katak iha akordus ekonómiku sira fó liu tempu ba país sira ne'ebé ke tama ikus atu goza tratamentu espesiál ruma ou husu tempu tranzisaun ruma, to'o altura ne'ebé ita bele deklara katak ita prontu ona bele aplika rekizitus hotu-hotu iha kada akordus ekonómiku sira. Ne'e fokus loos de'it ba akordus ekonómiku, la'ós akordus polítika seguransa nian ou sosiokulturál nian. Ne'ebé ASEAN mós iha mekanizmu iha fatin iha ne'ebá para asegura katak integrasaun rejionál, maibé kondisaun kada nasaun iha laran la hanesan, balu dezenvolvidu liu, balu menus, tanba ne'e mak iha tratamentu espesiál iha Karta ASEAN rasik asegura ba mekanizmu ida-ne'e. Ba iha integrasaun ekonomia i komersiál, ha'u sente ha'u esplika ona katak no fim ita tenke integra duni i tenke duni aliñamentu, armonizasaun, ne'e mak ninia sentidu husi integrasaun rejionál ne'e rasik. I ho ita-nia ita adere ona ba akordus lubuk ida 66, hanesan ohin señór distintu deputadu Patrocínio ko'alia, mais 66 sin, mas hanesan ha'u esplika fali, para kumpre kada instrumentu legál sira ita dezenvolve lei, i ne'e mós ha'u hatene ita-nia lei kona-ba insolvénsia, neste momentu iha Parlamentu Nasionál, i ne'e mós hola parte ba kumprimentu ba rekizitus ASEAN nian. I no mós dekretu-lei lubuk ida, no mós rezolusoens husi governu lubuk ida, para asegura integrasaun rejionál ne'e. Ne'ebé lista 66, mas dezenvolvimentu ba enkuadramentu legál interna, liu ida-ne'e. Ne'e tanba ne'e mak ha'u dehan husi parte ASEAN sira rasik mós apresia ba ita-nia atus ida-ne'e ke iha tempu badak nia laran, iha tempu 2 anos nia laran, hanesan ha'u esplika katak ita komesa loloos ne'e fulan Agostu 2023, ita remata buat hotu-hotu iha Outubru 2025. 1 ano, 2 anos e fulan 4, fulan 5, ita konsege duni finaliza hotu kedas rekizitus sira. Ne'ebé ita tenke orgullu katak adezaun ne'e ita konkista. Ne'e la'ós dehan ita tama de'it, tanba dehan tenke tama duni, ita hola parte família, não. Ita konkista tanba ita preenxe rekizitus ne'ebé ke estipula iha roteiru. Roteiru ne'e kritériu ne'e hitu, kada kritériu sira-ne'e hotu ho nia karakter la hanesan, balu ladún todan, mas balu mós presiza negosiasaun bilaterál ho país membru ida por ida. Imajina, ho país membru balu sira-nia prosesu legál la hanesan, balu husu tempu naruk liután, entaun ita-nia ekonomista oan sira, ita-nia timoroan sira, ita-nia diplomata sira tenke halo engagement nune'e, nune'e hela de'it para asegura katak iha antes de 26 de outubro ne'e, ita tenke finaliza hotu kedas ona rekizitus sira ne'ebé ke estipula roteiru laran. Ne'ebé servisu ida ke todan, maibé ho partisipasaun hotu-hotu husi ministériu, liñas ministeriais hotu-hotu, konsege duni ita finaliza iha tempu ne'ebé ke determinadu. Ha'u hakarak mós bele responde uitoan kona-ba husi deputada Cristina Yuri, agradese ba hanoin sira-ne'e, katak tenke servisu hamutuk, prontu ida-ne'e sempre sai espíritu ida ke ita sempre hala'o durante ida-ne'e, maibé iha ne'e, señores deputadus sira, distintus deputadus sira mós iha knaar ida importante tanba anualmente sempre iha interface entre governu ho AIPA. Ida ASEAN Parliamentarian Assembly ne'e. Ne'ebé iha ne'ebá, ha'u sente momentu oportunu tebetebes para depois husi parte, agora ita sai ona membru, ita mós sai ona membru plenu ba AIPA mós, i interface ne'ebé ke akontese anualmente entre líderes ASEAN ho mós AIPA, iha altura sira ne'ebá ita bele mós fó hanoin ba malu, para depois bele hadi'a liután servisu husi parte governu nian. Ha'u sente pratikamente ha'u responde hotu, mas karik iha buat ruma ke presiza atu aumenta, faz favor. Obrigada barak, fó fila fali ba señór ministru. Obrigada. Señora Prezidente, nune'e ami-nia konkluzaun ba resposta, klarifikasaun ba perguntas husi ilustres deputadus no deputada sira. Obrigadu barak. Muitíssimo obrigado, senhor ministro, senhora vice-ministra ASEAN. Distintus deputadus, bainhira señór Primeiru-Ministru to'o, ho señór Prezidente da Repúblika to'o, ho ita-nia distintus deputadus sira ne'ebé reprezenta o Parlamentu to'o, ami fó parabéns, Prezidente da Repúblika hatete saida? Ne'e hotu-hotu nia servisu. Hahú husi Prezidénsia da Repúblika to'o Parlamentu. Ne'ebé, toda a gente tem a sua contribuição. Primeiru-Ministru, ha'u fó parabéns, nia hirus ha'u. Ne'e ita hotu nian, la'ós PM nian, nein PR nian. I iha Parlamentu, em especial, não só a Comissão B, mas ha'u atu hato'o iha ne'e DIPLEN. Ita às vezes hirus malu iha ne'e. Liuliu ho proposta número 19 ne'e. Tanba iha dezentendimentu, mas é normal. Katak iha servisu hamutuk, às vezes ita tenke iha pasiénsia. I ita demonstra. E a oposição também contribuiu nos votos. Ne'ebé, ita bele iha dezentendimentu, mas chegamos a uma conclusão katak ferramenta sira-ne'e importante duni ba ita-nia Estadu. I espera katak, ho supervizaun, não só do governo, fiscalização do Parlamento, torna evidénsia sira-ne'e mais klaru i ita tenke esplika ba ita-nia povu. Ne'e mak ha'u espera katak, iha ona servisu hamutuk husi AIPA Sekretariat, atu hakarak halo formasaun. mai distintus deputadus sira. Ha'u lembra katak iha lejizlatura anteriór, iha konvite de uma instituisaun internasionál, iha Timor, konvida deputadus na'in-haat de'it mak bá, padahal halo ba 65. Ha'u lembra ha'u iha ne'ebá, só estava a senhora Presidente Aniceto, a senhora Vice-Presidente na altura, a senhora Angelina, eu, senhor Duarte Nunes. O restu la bá. Ema prepara almosu ba ita, mas la bá. Ha'u espera katak ho esperiénsia ita-nian tama ona, adere ona importánsia da AIPA em colaboração com os membros do governo iha kontestu ASEAN hanesan membru. Ita bele servisu hamutuk. Iha asuntus barak ita bele ko'alia iha ne'ebá. Foin lalais iha fulan hira liubá, Tailándia mós fó ona nia apoiu. Iha ona espresaun husi paízes seluk, i inklui o próprio sekretariadu para atu halo iha dezembru. Mas posivelmente ha'u sei kontaktu sira postpone ba tinan oin para ita fokus. Ne'ebé ha'u espera ho ita-nia statement ne'ebé ita halo ohin ne'e ho membru do 11º da ASEAN, ne'ebé ita hotu hamutuk, ita demonstra ita-nia interese atu servisu hamutuk ho paízes seluk. Partisipa iha seminárius para iha liu sensibilidade ita-nian. Se ita la hatene, ita bele husu ba malu iha ne'ebá. Tá bem? Ne'ebé língua é muito importante. Ita hili língua ida ne'ebé mak ita hakarak, e depois a tradução é simultânea iha momentu ne'ebá, para fasilita ita-nia entendimentu di'ak liu, bainhira ita bele halai hamutuk ho paízes sira seluk. Ne'ebé dala ida tan, preokupasaun ita hotu nian é muito importante, mas servisu hamutuk importante liu. Tá bem? Ne'ebé distintus deputadus, ha'u hanoin ita atu husu malu mós também, já está claro o que foi explicado, ita prepara ba vota ba proposta de resolução número 48, ke hanesan de'it ho número 19. Ne'ebé prepara cartões, quem vota a favor, contra ou abstenção. Muito obrigado. Distintos deputados, resultado da votação a favor 59, contra 0, abstenção 0. Ne'ebé, por unanimidade, ita aprova ita-nia adezaun hanesan 11º membro da ASEAN. Muitíssimo obrigado. 59, 0, 0. Senhor Ministro, muito obrigado, Senhora Vise-Ministra, iha ita-boot sira-nia partisipasaun.